Thank you very much. Thank you. Minister of Investment and Trade, our Egyptian ambassador to Trade. Cabinet Secretary, Deputy Foreign Minister, Ambassador to Cairo, Director General. بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة الرئيس برابو سبيانتو رئيس جمهورية اندونيسيا، اسمح لي فخامة الرئيس ان انا ارحب بفخامتك والوفد المرافق ليك. اهلا وسهلا بكم في بلدكم مصر. واسمح لي فخامة الرئيس ان اقول ان احنا بنتشرف بكده ان احنا كنا اول دولة تعترف باندونيسيا وتقيم علاقات دبلوماسية معها، والحقيقة منذ ذلك الوقت وحتى الآن اتسمت العلاقات بين مصر وبين اندونيسيا بالاستقرار والاحترام المتبادل والتعاون. وكان في فترة كان فيها تعاون على مستوى العالم، يمكن أقدر أقول كده، بين الرئيس ناصر والرئيس سوكارتو على بين الدولتين ودول أخرى فيما يخص عدم الانحياز في الفترة ديت. أنا بقول الكلام ده ببدأ بيه عشان أولا أرحب بالشكل الذي يليق بفخامة الرئيس وبالوفد المرافق ليه، باعتبار أن الزيارة ديت يعني يمكن أول زيارة من 10 سنوات، فإحنا سعداء بيها. ثم عشان نأكد على حرصنا، وده اللي يعني واضح جدا أو برز جدا خلال مباحثاتنا على أن احنا نطور العلاقات بين البلدين في كافة المجالات لمستوى الشراكة الاستراتيجية الكاملة بين البلدين في كل المجالات، المجالات السياسية والاقتصادية والتجارية والعسكرية وأيضا الثقافية. واللجنة المشتركة رفيعة المستوى اتفقنا احنا وفخامة الرئيس على ان هي يبقى يعني بإشراف أو تحت إشراف فخامة الرئيس يعني وإشراف يعني، ويبقى في زيارات متبادلة بين البلدين لمتابعة التطورات والملفات اللي هيتم التعاون فيها بين البلدين زي ما ذكرت كده. مش هنسى ان انا اهني مرة تانية فخامة الرئيس على
انتخابه لدولة أندونيسيا، وأتمنى له كل التوفيق في تحقيق تطلعات وآمال الشعب الأندونيسي. زي ما قلت كده، احنا بنتكلم على شراكة استراتيجية شاملة بين البلدين، والتعاون في مجال التجارة ومجال الصناعة، وحتى اتفقنا على أن يبقى في منطقة لوجستية في المنطقة الاقتصادية لقناة السويس بين اندونيسيا ومصر، بشراكة بين الشركات الحكومية وشركات القطاع الخاص في البلدين، لأن احنا على سبيل المثال بنستورد فقط حاجة في ضمن علاقات التجارة بين البلدين بما يقرب من مليار دولار زيت نخيل، وبالتالي في فرصة ان، وهم طبعا دولة اندونيسيا بتستورد مننا أسمدة فوسفاتية وحاجات أخرى. فأنا عايز أقول إن المنطقة اللوجستية اللي بنتكلم عليها والتعاون اللي بنتكلم عليه في فرصة كبيرة جدا من خلال إرادتنا السياسية اللي احنا أكدناها النهاردة. طبعا احنا اتكلمنا أيضا على أهمية تنسيق المواقف بالنسبة للقضايا ذات الاهتمام المشترك على الصعيدين الإقليمي والدولي. واسمحوا لي أقول لكم إن يعني التطورات اللي بتمر بمنطقتنا خدت وقت ليس بالقليل. في مباحثاتنا اتكلمنا عن الأوضاع اللي بتمر بالمنطقة وأهمية يعني تخفيض حجم التصعيد اللي موجود في المنطقة. اتكلمنا على في سوريا على سبيل المثال أهمية أن يكون في عملية سياسية شاملة لا تقصي أحد خلال هذه المرحلة، حتى يشارك فيها كل الأطياف والقوى اللي موجودة في سوريا. تكلمنا على أهمية وقف إطلاق النار في قطاع غزة وإدخال المساعدات وإطلاق سراح الرهائن، وأيضا أن حل القضية الفلسطينية هو الحل إقامة دولة فلسطينية جنبا إلى جنب مع دولة إسرائيل على حدود يونيو 67 وعاصمتها القدس الشرقية. أيضا تكلمنا على أهمية يعني وجود حلول دبلوماسية وسياسية للصراعات اللي موجودة في دول المنطقة، وعلى سبيل المثال في منطقة السودان. إذن في توافق كامل على أن القضايا اللي موجودة في المنطقة تحل بأسلوب يؤدي إلى خفض التصعيد وإنهاء حالة الاقتتال والصراع اللي موجودة في المنطقة، وفي إطار أن هذا الأمر يعني له تأثير سلبي على البلدين. مش عايز أطيل عليكم، لكن عايز أقول أن في توافق كامل مع مع فخامة الرئيس ومع الوفد المرافق بين الوفدين البلدين على الموضوعات اللي احنا اتكلمنا فيها، سواء كانت التعاون بين البلدين أو التعاون فيما يخص القضايا اللي تمر بالمنطقة. أيضا تكلمنا أيضا فيما يخص أمر يعني مهم أن أنا أتكلم عليه، أن احنا لدينا هنا ما يقرب من 15,000 طالب أندونيسي بيتم تعليمهم في الأزهر وفي مصر يعني. وإحنا بقول لفخامة الرئيس إن إحنا مستعدين أيضا إن العدد ده يبقى يعني يزيد بالشكل اللي هم يتناسب معهم. مرة تانية فخامة الرئيس أنا برحب بيك وسعيد بما تم التفاهم عليه بين البلدين أو بيني وبين فخامتك في تطوير التعاون بما يليق، وإن شاء الله خلال هذه الزيارة والأيام القادمة تتبادل الوفود بين البلدين لمناقشة الموضوعات التي تم التوصل إليها. شكرا فخامة الرئيس. تفضل. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Presiden Abdel Fattah El-Sisi, Presiden dari Republik Arab Mesir, para menteri, para pimpinan negara, saudara-saudara dari media. Pertama, sekali lagi terima kasih Presiden El-Sisi, pemerintah Mesir,
atas sambutan yang demikian baik diberikan kepada saya dan delegasi saya. Ini adalah suatu kehormatan bagi saya melaksanakan kunjungan kenegaraan pertama dari seorang Presiden Republik Indonesia dalam 10 tahun terakhir. Mesir bagi bangsa Indonesia memiliki tempat yang khusus di hati kami, karena Mesir adalah negara pertama yang mengakui kemerdekaan bangsa Indonesia sewaktu kami melaksanakan perang kemerdekaan melawan penjajah. Juga bagi bangsa Indonesia, Mesir kami anggap sebagai negara yang sangat penting, dan untuk itu kami sangat ingin untuk meneruskan hubungan ini dan memperkuat hubungan ini. Dulu Mesir bersama Indonesia, Mesir di bawah Presiden Jamal Abdel Nasser, Indonesia di bawah Presiden Soekarno adalah pemimpin gerakan non-blok dunia. Kemudian sekarang Mesir juga adalah pemimpin dari Global South. Untuk itu, terima kasih atas kesempatan ini. Tadi pertemuan kita berjalan dengan sangat baik, sangat intensif, sangat hangat. Kami bahas beberapa masalah bidang bilateral, tapi juga kami bahas masalah kawasan. Di bidang bilateral kami memiliki hubungan yang baik, tapi kita ingin tingkatkan hubungan ini di bidang ekonomi, khususnya perdagangan, di bidang industri, teknologi, pendidikan, pariwisata, dan pertahanan. Kami sudah sepakat, kami akan tindak lanjut. Kita sudah punya Joint Trade Council, tapi kita ingin tingkatkan lagi, dan kami dari Indonesia segera akan kirim delegasi tingkat tinggi yang akan berhubungan dengan counterpart kami di pemerintah Mesir, dan dalam hubungan juga dengan industri Mesir dan pimpinan pengusaha-pengusaha Mesir. High level delegation ini segera akan berangkat untuk pelajari tindak lanjut dari kesepakatan kami, terutama kemungkinan kami ikut serta dalam Special Economic Zone yang ada di Mesir, di Suez Canal Economic Zone. Kemudian untuk processing daripada beberapa bahan, antara lain kelapa sawit, juga dalam membangun suatu logistik hub. Kita juga ingin nanti memiliki suatu preferential trade agreement antara Mesir dan Indonesia, supaya kerjasama kita bisa lebih ditingkatkan lagi. Kami sangat terima kasih, ada lebih dari 15.000 mahasiswa Indonesia yang belajar di Mesir, sebagian besar di Al-Azhar. Kami juga sepakat dengan Mesir bahwa kita sama-sama, Indonesia sebagai negara yang mayoritas penduduknya Muslim, kami juga ingin untuk sama-sama menjaga dan mempromosikan Islam yang moderat, Islam yang penuh toleransi, Islam yang melindungi semua umat di bumi ini, bukan Islam yang lain atau Islam yang
penuh dengan curiga atau kebencian. Islam kita, persamaan kita adalah bahwa kita adalah Islam yang moderat. Dan kita harus menjaga ini dan mempromosikan ini supaya kita juga bisa melawan ekstremisme dan juga Islamofobia. Kita harus menghilangkan curiga atau fobia terhadap Islam. Islam pada dasarnya adalah Islam yang ingin perdamaian. Untuk itu, sekali lagi terima kasih atas perlakuan yang sangat baik terhadap mahasiswa kami di sini, dan kami juga ingin mencari bidang-bidang lain untuk meningkatkan pengiriman mahasiswa Indonesia ke sini. Di bidang kerjasama budaya, kami juga ingin memajukan pencak silat bela diri kami yang sekarang sudah banyak digemari di Mesir, kalau bisa diterima sebagai cabang olahraga resmi di Mesir. Saya dapat laporan sudah sekitar 4.000 lebih anak-anak muda Mesir yang belajar pencak silat. Kemudian di bidang pertahanan, kami mengusulkan segera adanya Defense Cooperation Agreement di antara Mesir dan Indonesia, karena kami memiliki saya kira kemampuan yang bisa kita saling belajar dan saling tukar-menukar di bidang industri dan teknologi pertahanan. Juga mungkin kita bisa saling tukar-menukar pakar, ahli, untuk saling membagi pengalaman. Dalam pertemuan saya dan Presiden LCC juga membahas isu Palestina dan kawasan. Kami sepakat untuk terus berjuang meningkatkan upaya mewujudkan perdamaian di Timur Tengah. Kami menganjurkan segera gencatan senjata di kawasan demi kemanusiaan, dan kami sangat apresiasi peran strategis Mesir sebagai negosiator perdamaian dan juga sebagai hub mendorong bantuan kemanusiaan ke Gaza dan Palestina lainnya. Kami terima kasih kepada Mesir karena membantu pengiriman bantuan kemanusiaan dari Indonesia. Mesir sangat membantu kami, bantuan-bantuan kami melalui El Arish, lapangan udara dari Mesir. Juga kami ingin tingkatkan bantuan ini, dan kami yakin Mesir akan terus mendukung kami di bidang ini. Sekali lagi, kami akan bekerja sama bersama Mesir untuk mencari solusi perdamaian yang urgent bagi Palestina dan kawasan. Dan tentunya kami mendukung kemerdekaan Palestina dan solusi dua negara. Kami berharap kunjungan ini baru suatu tahap awal daripada suatu pengembangan yang lebih baik lagi antara hubungan Indonesia dan Palestina. Terima kasih. Syukron. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.